Ja tulebki sul raitsa joo õigus ise Kalle Vaher 175. Kaks tip-top, nüüd on siis 114 finishis võistle number 114. Noh, kui me jookus... 176. Minu aasta tegelikult, aga pool murat... Võistleja jõuab kohe finishisse, kes tuleb siis neljandana. 146. Number 146 on siis finish. Järgmine. Avo Rosin aeg 1.28.01 siis tänaseks. Neljas koht. 1.28.01 siis neljanda koha aeg ja järgmisena on finishis viienda mehena number 119. Simmo Kikas. Simmo Kikas on siis jällegi Saaremaa järgmisel aastal veel paremini kui sellel aastal ja nüüd siis kuuendana on finishis 163. Jaan Ots. 163 on Jaan Ots Leisi vallast, nii et ja 108 jõudis praegu. Ma loodan küll. Nii, 164. Head teenistust. Ja nüüd siis 164 on jõudnud finishisse Marek Keskül. 107. Ja järgmine sportlane number 107. 1.33.49 ja siin tuleb 1.33.54 vist oli rohkem võtta selle kella järgi number 154. Priit Kald on siis edukalt jõudnud üle lõppujoone. Nüüd võistleja number 140 Mikk Kruusmägi. Treppeborgit 3 on siin pidulik kaudasustamisteremoonia. Ja kes jõuab siis 12. üle finissijoone 184 ja 111 on siis auväärsel 13. kohal ehk kuradi tosin. 110. 110 ja 14. koht. 142. Number 142. Selles on asjad see teadusijoone. Järgmised võistlejad on siis sellegi jõudmas finishisse. Number 127, minu arvestus tõrge siis 16. Ja number 37. Rada segi! Pärast on jõudsinud rajalt rada segi ja tegi siis kaasa pool maratoni. Ja nüüd on siis esimene naine. 1.42.33 on aeg. Ja nüüd siis saime ka teada, et... Ja 122 on finishis. Oi, seda on nüüd üks jagu. Nii et 173 on praegu siis finishis ja nüüd poolmaratonist osavõtjad tulevad siia lõpujoonele ja nüüd on juba võistlejaid tihedamini koos 128. Ja kõigil on hea meel, et õnnelikult finishisse jõudsid. Aega on siis kulunud. Annul ja number on sellel ja kohe ütleme tuttava. Teeme teid tuttavaks 149 siis Anni Kokk Kuressaare gümnaasiumist. 1.45.50 on praegu aega kulunud ja selle suure kella järgi siis 1.45.50. Elina küll ilma, neljas koht on ka väga... 162 on praegu finishi. Ja 162 on Ando Põlluäär. Võistleja number 178 ületas finishi joone. Andrus Laulainen on see mees ja nüüd jällegi on siis naisjooksete käes järg number 104 on jõudnud finishisse.
möödub siis konkurendist 150 ja 106 on praegu siis finishis, 106 on Joosep Lukk. Head inimesed, olge siis kell 3 täpselt siin kohal, nii et siis autasustatakse paremaid, kiiremaid jooksjaid ja auhindu on veel ja need loositakse siis jooksjate vahel välja number 116 ja number 126. 126 on Taavi Azarov ja 116 on Valdo Aedmäe. Jõudsitis. On kiirema lõpuspurdiga võistja number 123 ja kohe tema kannul ületab lõpujoone 159. Nii et Andre Käel oli siin oma konkurentist üle ja number 159 on siis Robert Kälk, kes jõudis finississe. 21,1 kilometrit on selja taga. Nüüd siis rahuliku sörgiga jõuab üle lõpujoone võistja number 166. Ja see mees on Karel Lõbu. Ka sellest piisab nii, et jooksuvõistlus perega on peaaegu perega siis selja taga ja nüüd siis järgmine. Meil on olnud osa, siis enne... See aplaus on siis Karl Lisule tulemas finississe. Number 133 on Virvi Suu. 38. Ja 39. on finishis number 183. Madis Laid, soo ajaks. Janek võttis kuulda, tõstab käed püsti ja see tähendab, et lõpuspurt on tehtud. Janek Meet siis päris täisnimi ja võistleja 113 on Jarek Paulihin finishis. Medal kaela, pudel kätte ja nüüd võib kergemalt end tunda 137. Pii Ardel jõudis finississe ja järgmisena siis number 144 ületas lõpujoone ja selleks meheks on Raul Pinni. Raulile siis 44. koht. 158 on järgmine mees, kes ületas finissijoone 45. siis Tarmo Alt. Ja 180 on siis nüüd ületamas Urma Raiend. Ja lõpuspurt on siin nooremal võistlejatel palju tugevam, nii et number 105 ületas siis, vaata, et ülete valinud nii ühesuguse koha, ikkagi finissijoon paistab siit ära. Nii et number 121 on finissis ja Kärit Timpe. Ja järgmise naisena siis number 156 on Sille Kaljurand. Medalit kaelas võib rahuldust tunda, poolmaratoni on selja taga ja nüüd number 271. Siin siis taas üks naisjookse ja rõõmu teeb see, et naisi on tänavu siis üsna palju siin startis olnud ja kõige tähtsam on ka see, et nad jõuavad finishisse number 161. Evelin Kuris on 170 on finishis ja Mihkel Ling on see mees. Ja tuleb jällegi üks õrnemasoo esindaja number 165. Ja nüüd teeb siis lõpuspurdi. 132 on võistleja number ja see on Elsa Voojärv. Õnnelikult finissis. Ja järgmise võistlejana on meie ette tulemas number 134, Anu Lillemägi. Madis Kallas ja Rasmus Kageja, nii on ja sõbralikult koos ei mingi lõpusporti, nii et sportlik saavutus siis kahe mehe poolt. Ja aega on kulunud üle kahe tunni, mõlemale mehele medalit kaela.
No tundub, et mehed on natukene väsinud ja Rasmusel on jalatki natukene kanget, aga Madisel on naeratus näol ja esimesed käesurumised. 136 ja 143 alustame ära nüüd järgmised võistlejad. Kage selle eelmine aasta välja pakku, siis see oligi üks konkreetne põhjus, et ikkagi kuidas turustada, turundada Saare maakonda paremini ja selle raames siis võiks olla üks maraton, et jah, selle... Ja rohkem maratone veel, nii et näeme tedagi ilmselt siin koduradadega jooksmas. Ma tahaks ka sama lood, et kas kui hooaja lõpus on väga paljud käinud ka kolme päeva jooksu tegemas, nii et... Kui nüüd kahte saad kõrrelda, Muhus on ju ka palju jooksuvõistlusi. Ja võistlus on, aga siin ajad on väga head, ma ei ole kunagi siin Kuressaare ümbrus tervise radadega käinud. Mina kogu ekskursiooni eest ja ta kiitis heaks, et need kergliiklusteed siin Kuressaare ümbruses on väga head ka jooksmiseks. Ja nüüd number 135 on... Ja nüüd tuleb üks maratonimees, kuid ka tema on ilmselt eksinud number... Võiste number 179 on jõudmas siia finississe. Nüüd on juba finissijoone ületanud. Ja selleks meheks on Arne Kuu. Ja aplaus saadab nüüd seda võistlejat, kes on kohe-kohe siin finissijoone ületamas. Võistleja number 117. Janek Kaetmäe on see mees, kes on selgisele finisseerijale. Ja finississe jõuab jälle kõik Sõrnema soo esindaja juuste rehvides. Ja nüüd lõpuspurt. 21 kilometrit jääb selja tähe natukene rohkem ka. Võistleja number 106 tundi ja 15 minutit oli siis tema aeg ja tollane maailmarekord. Aga nüüd siis jõuab finississe number 152. Ja 152 on Vilmi Vallik. Ja tundub küll, et naisi on siin Võrnema soo jookseid poolmaratonis isegi rohkem kui mehi või kas või tundub see nii. Vähemalt praegu nad on siia tulemas, praegu on siin lõpusirgel, nagu võib öelda. Väikese kerge tõusuga siin enne finishit. Võistleja number 269. Sünnipäev oli hiljaaegu ja aplaus Paavole, kes lõpetab poolmaratoni distantsi. Mees Mustelast, staasika spordimees, spordiveteran. Aeg on kulunud siis 2 tundi 25 minutit ja see Riivo Vaet, ka spordiveteran, endine maadleja, suusataja, Tartu maratonidest osavõtja, põllumees, talunik, leisimaid on jõudnud finississe. Nii et aplaus praegu siis igale lõpetajale. Ja see taam on number 148. Nüüd siis jõudis esimene kõndija kohale ja ka kepid ära kaotanud. 246 on number. Ja nii tugevat aplausi pole keegi siin õieti viimasel ajal saanud. Võistleja number 157. Ja nüüd siis tuleb tõeline kepi kõndija, kes kellel on ka kepid kaasas ja demonstreerib, kuidas see õige tehnika siis käib. Number 251. Ja õnnelik siis jõuab finississe nähtamatute keppidega. Mina keppiga ta ei näe, aga stiil oli küll nii nagu keppi kõndija Likka number 201. Silja Ikatenko oli see taam, kes nüüd jõudis siia ja tulevad siis järgmised võistlejad. Medalid saavad kaela kõik number 207, 138 ja nüüd on siis selline suurem grupp juba 167 ja numbrit ma ei näe, aga Liise Kallas on siis ka 138 on siis tema number ja tule on siin eksponeerida siis seda medalit, mis kaelas juhtijaiks maratonidistantsil. Ja sealt nad tulevadki, liidrina siis on number 29,
Mairo Mänga, selle ajaloolise jooksudistantsi võitja. Ja Mairo on siis võitjana finishis, aega kulus 2 tundi ja kas 49 minutit ja natukene veel sekundeid peale ja tulevad siis poolmaratoni jooksjad, kes on võtnud. Mairo, õnnitlen ajaloolise võidu puhul esimene Ultima Thule maratoni võitja, esimese Ultima Thule maratoni võitja. Mairo Mänga on siis finishis. Kas seadsid kohe eesmärgi, et täna peab võit tulema? Aga ei tootsin ikka lauid. Tere, taks vaidis! Kes teine tuleb, kes kusikki tempo eest. Aga käes pole, noh, hakkab pihtma ja siis ma lasin juba kerget edasi. Tuleb kaduks, mis siis, et juba on raskem, kui joosta asfaldi maratoni. Aga kohe vajab, et siis ikka ütlema keskust. Et küsis, et peas on vaimult raskem. Mida ajakohta ütles? Et head jooksjad, kell 3 on autasustamine ja me ootame siia kõiki võistajad, sest ei tea ju veel, kellele need lauhinnad siin lähevad. Võitjatele loomulikult, aga ka paljudele teistele, sest lauhindu on rohkem. Neid jooksjaid, kes tulevad siis maratoni distantsid, kui ka neid, kes lõpetavad veel siin pool maratoni. Ja võistajad on siin veel üks jagu tulemas. Number 241 on siis praegu finish. Lembi Kaal jõudis siia, nüüd on siis poolmaratoni distantsilt veel Jörnemasoo esindajad jõudnud siia, kellele pannakse medalit kaela. Ja ütleme kõigile, et praegu te saite küll medalit kaela, kuid kell 3 ootame teid siia. Lossi hoovi taas või ei tasugi siit ära minna, siis on autasustamine ja autasustamisseremoonial võib auhind minna ei tea veel kellele, Fortuna valib siit välja autasustamine. Aga see mees on nüüd jooksmis ära unustanud, lausa kõnnib, tunnet ära, kes siit naerul näoga tuleb, on hoidnud oma jõuvarusid. No nii, aga mida sa ütled siis selle käimise kohta, näete, sa oled edestanud isegi jooksta? Sai proovida, kui see kasvab ikkima, tegelikult ja tundub, et läks hästi sellepärast, et ei märki mitte ühte märki väsimusest. Ja kuidas juhtus nii, et see oma kandi meest Väino Vaha siis edestasid Väino jooksis? Mul oli see au asi, ta on mul sõnamine klassi juhte ja no tore, ja nüüd siis ootame huviga, kes teisena tuleb maratoni distantsilt. No Väino, võidukena siis finishis, kuidas see tänane jooksu päev sulle tundus? Jõudi seest. Sõntakse teile ka autasustamisseremoonial kõigile diplomit, kus on siis märgitud peale teie nimi ja koht. Ja Aap on nüüd jõudnud finishisse, Aapil numbrit ei olegi pidega. Et kõigil on siis meil hea tasust tulla. Ise endaga ka rahul. Tip-top. Nii et Anu Vares siis jõuab kohale. Tänu temale, tema on vähemalt üks neist, kellele see võistlus siin täna peeti. Nii et järgmine keppi kõndi ja ilma keppi teta number 272 on keppaeg paremaks ja jõuavad finishisse number 226 ja 230. Võib naeratada sõpradele, tuttavatele, sugulastele. Lõpujoon on ületatud. Poolmaratoni distants on jäänud selja taha. Kas turvamehel oli
palju sehkendamist rajal või läks kõik rahulikult? Läks suhteliselt rahulikult, aga lihtsalt jooksed olid nii kiired, et vahepeal ei ole jalgratta, kes ega raske eest ära saada. Ja rastel osaleid igalt poolt. Aitäh ja nüüd siis number 32 on finishisse jõudnud. Andres Laineste on maratoni distantsi selja taha jätnud. No paar sõna, kuidas joosta oli? Tore näda, väga tore. Viimasel neljal kilometril nägin ka konkurenti, kellest üritasin mööduda õnnestus. Kes see konkurent? Üks poha näete, minuti mõnast. No tore, nii et pedestali koht on siis saavutatud vähem kui tunne ja pärast on autasustamine. Nii et ma rohkem praegu kinni ei pea, nüüd tuleb siis soojendustress selga panna ja vaatame kohe, kelles siis õnnestus Andresel mööduda. Nii et praegu siin veel pool maratonist osavõtjad tulevad hästi õnnelike nägudena noorikud ja siin on siis juba see... Ja, aitäh, nüüd tulebki siis maratoni distantsilt järgmine võistleja siia finishisse. Ja number 26, Peiko Arden on siis see mees, kes õnnelikult ületas finishijoone. Ma vaatan, nüüd siit jagatakse üksteisele kogemusi ja sellest tuleb ka kasu. Tuvavad finishisse pool maratoni distantsit. Keppe ei olegi siin lõpus enam vaja. Nii et kepid tuleb kõrvale jätta. Ja siin on jällegi selline gruppi finish. Sõbralikult tullakse koos ja võib-olla, et võistuse üks eesmärk ongi siis see, et tõepoolest veta üks tervislik nädalavahetus finishi joo. No tore, hüva leili ja võistlejad sealt veel tuleb, aitäh. Ja nüüd jääme siis ka ootama järgmised jooksed juba maratonidistantsit. Ja veel kord meelde tuletus, peal oli soome keeles siin kirjutatud, kuidas siis Ulje külast siia tund oli, kasus ära, nii et... Lahe oli teiega ka juttu vesta, nii et järgmisel aastal olete teie kohal ja siis Kati teeb seal promot ka kõigile neile, kes Saaremaa kohta tahavad infot saada. Ja nüüd ootame ikka edasi seda järgmist maratoni meest, kes on siit tulemas. Teise liigutuse ajal koormuse saavad ja nüüd on finishis hea tunne olnud. No meil kõigil on hea meel lõpetajatest, üldse neist, kes siia starti tulid ja tähtis on osavõtt, mitte võit. Aitäh intervjuu eest ja nüüd ma lähen kohe järgmise vanamehe juurde, kui nii saab ületada. Siin tuleb mees, kes on kaks keppi endale abiks võtanud maha võtta. See lase üks õhku läbi. Lase. Jaa, ta ikka see spetsiaalne. Ei, tunne on hea. Rada väga mõnus. Nii et kui järgmine võistlus järgmisel aastal täpselt samamoodi, siis... Number 39, Antti Toplaan on siis finishis, maratoni distants on selja taga. Ja järgmine mees on siis kohe kannul, number 28, Erki Etverk. Sõbralik käepigistus, nii nagu spordimeestele kombeks. 42 kilometrit on selja taga ja meetud, nii et annab siin 42 kilometrit natuke rohkem ka maha märkida ja kutsuda siia külalisi. Sergo Selgar tuleb tervitus finishis. Kuidas hindad, kuidas võistlus läks? See, jah, kes on juba lõpetanud, surutakse kätt ja räägitakse, arutatakse, kuidas on seal siis rajal läinud. Kas viia rohte nüüd üha kiiremaks ja üha ilusamaks läheb, kui oled tõnnelikult finishisse jõudnud? Ma vaatan ka, täiesti õigus. Kus see võistkonna nimi siis, kes selle autor on? Kolm on nii palju, et
Seega üks on võtnud spordis oma eesmärgid. Ja nüüd tulevad siis võistlejad number 17. On siis rahul, et pool maratoni distants on läbitud, jooksma ta ei olegi pidanud, rahulikult kõndis ja väärikalt siis sammub siia üle finissijoone. Aplaus ka Jaanisele! Jaanis on rohkem võibolla tuntud mereasjatundjana, kes käib purjetamas ja sõitmas vana sama saar, kus meie elab. Ma olen sellest täiesti kindel, sest meie Saarema tuntud harrastusastronoom Leo Katugin sel talvel tegi Artu Tarviku ja Meri arutused veel arutas ise üle mitme meetodiga ja ta ütles, et ta on kindel, et see on siin. No nii, kui juba Leo Katugin... ei eksinud ja joogipunktid oli parajalt ja seal oli rõõmsaid inimesi ja ma seal laste lõpetasin, et näed, sööge banaani soolaga. See on naarsis selle. Väga raske oli. Lõpp oli väga veel raske. Võidugi lõpuni. No kui palju tuleb selleks trenni teha, et siia võistlema tulla? Lõhselt rahu. Et sa ei peagi statistikat, ma just Annikat praegu intervjueerisin ja Annikal oli see täna 30. maraton. Tere tulemast, Toimi Kangur. Maratoni distants on selja taha jäänud ja näete, kuidas annab ka ajastada seda finissit. Muidugi on ka neid sportlase, kes tõepoolest ajastavad oma finissi, siis... Tere tulemast neid sportlasi, kes lõpetavad sellel pidulikul hetkel autasust. Nii et veelkord väga väärt raamat. Maira, nüüd on suur publik kohal ja juba aplaus. Ei olnud.